Iyete jormo ole Buddho olor ekkan mohot gun olode obago uttor mukkidi guri tara sat put banan de. Uttor mukkidi jan de ar. Onar sathe sathe tara hoda hon. Sat put bari uttor mukkidi guri jeye, amogo banai de. Je joi, phuj dile poddo phul, phuj dile poddo phul, phuj dile poddo phul, satto poddo phul madittun gai gai utponno onde. Sen madat je joi, suot sotte, bojjo nirgos. Meg mondro, konte, singhonat konte bole, birat birat sobdo gurinei hoda hoye. Jormo oye hoda hoye. Buddhogone jormo oba hoda hoda hoye. Tara sen ekkan dhormo ta. Ei suot hotte hi hoye? Aggo hamasmi. Setto hamasmi. Noi, jetto hamasmi, setto hamasmi. Ayang antima jati. Suot hotte de. Ayang antima jati. Natthi dani panabhabo. Ei hodan hoye. Siyen ortho hi? Aggo hamasmi mane mui ogro. Bego dangor bua. Mui ogro. Aggo hamasmi. Jetto hamasmi. Jetto mane mui josto. Bego dangor bua. Tar pore olode setto hamasmi. Mui sresto. Sinde guri do dhormiyo hotte. Sero hittedi ole rini jeye. Uttor, dokkin, purbo, poschim, ugure tole. Te suot ta dokke hi hodonore dangor no dege. Bana oye, oye yo, te sen hobor pai to. Mane hen dokke ai de. Te hi hodon ta dokke dangor, ta dokke josto, ta dokke sresto te no dege. Hello degine sot hotte. Ayang antima jati. Iyen mor sej dhormo. Hotte to. Iyen mor sej dhormo. Natthi dani punabhabo. Te sen hotte mor icchettun duri ar, ei dhormottun duri ar punojormo nei. Sinde guri do, oi, se hodani hoi. Iyen olode onar sathe sathe hoda hoide, hoide hodagan. Eni gurinei ode, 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 olo. Goni dilak. To puobo songsar dhormo tyag gurile sommok sombuddho obo. Judi gorot judi thaide oi grihi guri, griho tyag no gore, Chakraborti raja obo.